Ndiyabona ndinawe. Ndiyabona ndinawe. Ndiyakugcina naphi apho uyakhona. Andinguye ke umshumayeli. Angikwazi ukushumayela amaphilisi. Kodwa ndithe xa ndihlala xa ndijonga le vesi kwakho into ethi xa kunothiwa mandishumayele ngale vesi okanye kuthiwa mandikhangele ithini yale vesi ndingathini na? Ndiyabona ndinawe. Ndiyakugcina naphi na apho uyakhona. Ndajonga Brother Lumeteli ithini ndayikhangela kwakho into ethi qatha kum engqondweni ndathi God is everywhere. Ithini ke endiye ndalibona lethi God is everywhere. Kwendaweni zonke. Akho nto ndizawuyenza mna, ndizawucacisa nje uba sifikelele njani na kula mazwe. Emveni koko uSister Nokhela andithathe andisuse. Mna wam umsebenzi mncinci. Ndizawucacisa nje into yoba ngaba bekutheni ze athi uYehova uThixo uyabona ndiyakuba nawe apho uyakhona. Xa ndijonga incwadi ezi zikaGenesis into yoba ngaba zibhalwe ngubani na, umntu oye wavela kakhulu iye yanguMoses. Into yoba ngaba nani nasisandla kule ncwadi. Uyabona ndinawe. Ndiyakugcina naphi na apho uyakhona. Abathethwanga nangubani na la mazwi kakajantshi. Kuthiwa athethwe nguYehova, imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. uYakobi sonke siyamazi. uYakobi uliwele lika-Esau. Uzalwa ku-Isaka noRebeka. Kholvina hayi. Nje bengamawele nje kuthiwa uYakobi wayinguye omncinci. Nkosi yami. U-Esau yena engumdala. Apha ekukhuleni kwabo ke kuye kwabonakala into yoba ngabo u-Esau ngumntu okuthanda ukuzingela. uYakobi yena kuthiwa ebengumntu okuthanda uhlala endlini. Waphela ke ngoku u-Isaka utata wabo ethanda lo uthanda ukuzingela ngoba kuthiwa wayemphathela inyama enencasa. Uyabona? Uyabona? Ndinawe. Ke ngoku uRebeka yena kuthiwa wayethanda uYakobi. Uthi ke ngoku u-Isaka uthumela u-Esau into yoba ngaba makamphathele njengesiqhelo athi imvu azamsikelela ngayo. Wamva kuqala athi uRebeka wathatha kwezi sebuhlanti. Emveni koko wazisa athi ku-Isaka. Kulapho ke ngoku uYakobi ethathe khona iintsikelelo zika-Esau. Mhlawumbi bazalwane sithi uThixo seyithethile kuthi sithathe ixesha ukuphendula. Le nto ke ngoku athi uRebeka sekevile ngoba kuthiwa wayemthanda yena uYakobi. Uthi ke ngoku wathatha uYakobi wamsa ku-Isaka. Uthi emveni koko bambathisa ifele ngoba kuthiwa u-Esau yayingumntu owayexhotha. Emva koko ke ngoku wazifumana uYakobi iintsikelelo zika-Esau. Kusemveni kwaloo nto apha. Ngoku ke ngoku uYakobi apha uyahamba uyokuzifunela umfazi. Uthi ke ngoku uyabizwa ngutata wakhe u-Isaka.
umwisela umthetho uthi uzungazeki Hey. mfazi ubantombazana akwakanani uyabona dinawe uthi ke ngoku emveni bemxelela uba angaze angazeki intombi kwintombi zakwakanani uthi uzuhambe uye kuBhetuweli uthi utata omkhulu wakho uthi uthathe kwintombi athi zikaLabhani uLabhani ke uYakobi ngumalume wakhe nje ethetha nayo uIsaka uYakobi umxelela into bangaba uthi uThixo uthi uza kusikelela akunikeza iintsikelelo zikaAbraham athi wena nembewu yakho uyabona dinawe Ethembiso. andizoshumayela mntakaNokhela ungabi nalo nexhala Hayi, xala's not. sizawucacisa nje uba bekutheni ze sifikelele kula mazwi sifikelele kuwo. Emveni koko ndihlale phantsi ngoba ndinguye umshumayeli kodwa eyona nto ndayiqaphelayo mntakaJantyi Konvina ba. ndinelizwi likaThixo Hey. kwaye ndinobomi ngalo Man. wamkhulula ke ngoku uIsaka uYakobi wahamba kuthiwa wafika ke ngoku ephakathi kaBhetuweli uBhetuweli ngutata omkhulu wakhe uLabhani yena ngumalume wakhe into ithetha ukuthi ke ngokuvayisi uRebecca lo yena ngubrother kaLabhani uRebecca ngumama kaIsaka kaEsau noYakobi ufikile okufika kwakhe uEsau waqaphela into bangaba uYakobi useyisikelelwe ngutata wakhe kwaye ke ngoku uye wamnika necebo lento bangathathi kubafazi bakwaKanani makathathe kubafazi athi bakaLabhani uyabona dinawe eyona nto ndizoyithetha sister Guda ndifuna ukuthi niyabona into bangaba uThixo nathi noba mhlawumbi izinto sesifuna ukudlula kuzo noba sesithe empilweni zethu uThixo simboni kodwa namhlanje uthi uyabona ndinawe uyasithembisa into bangaba uzasigcina naphi na siyakhona sisiqinisekiso kuthiwa ke ngoku uEsau waya kwindlu kaIshmayeli wathatha khona uMahalati kaIshmayeli unyana kaAbraham ungudade kaNebhoyoti ngeli xesha amthathayo uMahalati ithi iBhayibhile vayisi xa ithethayo ithi uyongeza phezu kwabafazi abebenabo ngaphambili uyabona dinawe uYakobi ke ngokuqhubekeka nendlela yakhe kuthiwa ke ngokufika eBhesheba okufika kwakhe eBhesheba kuthiwa wasindwa kubuthongo xa ndiyijongayo le nto vayisi mhlawumbi kudala ehamba le ndlela eyihamba ngoku kwafikelela ixesha lento bangaba makaphumle kuthiwa ke ngoku ubona ilitye wathatha ilitye waqamela ngalo emveni kwento bangaba eqamele ngalo kuthiwa uyaphupha ubona izithuli ileli ubona ileli inezithunywa zisehla zinyuka kuthiwa ngelo xesha abona ezi zithunywa kuthiwa uThixo wayekhona kuthiwa ecam kwezi zithunywa kuyo le nto ke ngoku athetha la mazwi kuYakobi uthi uyabona athi nawe athi ke ngoku ndiyakugcina naphi na athi apho uyakhona kuthiwa waphaphama ebuthongweni uYakobi wathetha amazwi awodwa wathi kunje nje nje uYehova uThixo ukho kule ndawo kanti mna bendingazi kuthiwa walithatha ilitye
eli beqamele ngalo walenza insika kuloo ndawo ebelele kuyo. Kuthiwa emva koko walithambisa ngeoli ke ngekololitye. Kuthiwa wayithiya loo ndawo wathi into yoba ngaba yibhetheli. Ba umama uHagari bekhona xa sisithi God is everywhere ebezawungqina ngoba kaloku kuthiwa gxotha ikhobokazana. Kuthi endleleni xa ihambayo kwaphela amanzi entsubeni, kodwa uYehova uThixo wathi uyabona ndinawe, wathi ndiyakugcina naphi na uyakhona. Uthi ke ngoku kuvakala ilizwi lithi Hagari, Hagari izozalisa nantsi nangamanzi. Waseza umntana wakho umama uHagari. Emva koko umntana wakhe xa sizawuya enkomfeni president uzungabi naxhala namhlanje sithi uyabona ndinawe. Awathethwanga nguYakobi la mazwi, kuthiwa athethwa nguYehova uThixo. Yile nto ndithe xa ndiyibona le vesi ndava laa ndawo isemva kwekoma yathi ndiyakugcina naphi uyakhona. Ndabona indlela lesiyihambayo ngoba apho sijonge khona sijonge enkomfeni yethu yaseNtshona Koloni. Yiyo le nto funeka naxa siguqayo sithandaza simcela uThixo into yoba ngaba angabusithelisa ubuso bakhe kuthi, ngoba kaloku abathi amaxhala siwaphosa kuye. Njalo Kunyanzeleka into yoba ngaba ke simane siguqe sithandaza. Yile nto uYesu Kristu xa ifikayo kuthi uyafika abafundi bakhe balele. Uthi ninjela na ungakwazi ukulinda nami nelixa eli. Uthi nihlelele ntoni na athi ningathandazi. Uthi xa nisukuba nithandaza senithi bawethu simasuku. Intando yakho mayenzeke emhlabeni ukuze inkomfa yethu ibe nempumelelo. Ayixhomekekanga kuwe brother Matebese, ayixhomekekanga kuwe brother Jantshi, ixhomekeke kuThixo. Ngoba kaloku kuthiwa izicwangciso siyazenza ezantsi emhlabeni kodwa zona izigqibo zisuka kuThixo. Seningabi naxhala lanto, senimane niguqa ngamadolo ngoba wakhe wathandaza umuntu esembilini wenklanzi. Kuthi ke ngoku ethunywe kwelinye icala wabheka kwelinye icala. Kuthiwa ke ngoku waginywa intlanzi, kodwa ndithanda into yoba ngaba wathandaza ngoba kaloku usekwimeko enzima. Uzibone phakathi embilini wentlanzi. Uthi ngaphakathi kwam athi emphefumlweni wam ndakhala kuYehova. Sesithandazeni ngoba sithandaza uThixo. Okanye sithandaza uYehova omanyelwa nazimvula. Sithandaza uYehova omanyelwa nangamalwandle. Sithandaza uYehova omamelwa naye imimoya. Asizuxakaza izinto ezingakwazi ukuthetha. Amen. Imilomo yethu masisebenziseni ekwakheni athi thina abantu abatsha, ngoba kaloku siphila kwilizwe elikhohlakeleyo. Siphila kwilizwe sithi sihamba nabantu endleleni sibe ngabantu ababahlekisa ngathi, kodwa uyabona ndinawe ndiyakugcina napho uyakhona. Utsho uYehova uThixo masikhe siphosele umnatha ngoku ngasekunene sijonge into yoba ngaba yintoni ezawukwenzeka emveni kwento yoba ngaba uYehova uThixo ethethile. Ngoba kaloku kuthiwa nguye owazi nenani leenwele zethu. Imeko esikuzo ngoku mhlawumbi besingazazi uba sizawuba kuzo, kodwa ngenxa yento yoba ngaba sikhonza uThixo ophilayo, ngenxa yento yoba ngaba sihamba naye endleleni, sithi ngoku sesikwimeko ezinzima singawuva umthwalo because uhamba nathi lapho siyakuthi. Asambeni siye nenkomfeni yethu. Bukhe wathi brother lanzela phandle before singene. Wathi asiyazi basa ukuthini na, kodwa amehlo wethu ajonge kuye. Masijongisane amehlo wethu kwimbangi nomqebelelisi wokholo lwethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Oh yes, untifumi ile kuse kufe nakukhonza ndiqine nakukhonza ndiqine Nkosi yakho ndikho ikathabini ndikho
ndikubuyisele kulo mhlaba ngokuba andiyi kukushiya ndide ndikwenze oko ndikuthethileyo kuwe. Upresident nekomiti yakhe, abantu abatsha bonke, naye wonke umuntu okhoyo, ndiyanibulisa. Nomji uyibethe yonke, andizoba mde, ndizohlala phansi. Uyabona ndinawe apha kule vesi kunendawo ezi-2 endiye ndazijonga: ukugcinwa nongashiywa. Ezi zizithembiso uThixo azenzayo nomntu wakhe. Uba uyabona xa ihambela ithi bana ndide ndizifezekise, yena owethu uThixo akasithembisi usogqiba sishiya. Owethu uThixo uma nathi. Ziba khona izinto ezisibona ukuthi bana ziyasongamela, kodwa owethu uThixo uhlale ehleli abe ngumncedi kuthi. Owethu uThixo akamshiyi umuntu wakhe. Akamshike ngoba ubeka ithemba lakho kuye, ukholosa ngayo. Owethu uThixo uyame egephini ngokwakhe. Njalo. Lo mzuzu sikule ndawo singabantu abatsha, sine-challenges, kodwa wethu uThixo umi enjalo. Kwaye xa sibeka kuye, sizibeka kuye zonke iziphoso zethu, sizibeka kuye zonke izinto esixakene nazo, kodwa lo umi njalo. Sijongene nenkomfa, sijongene ne-nominations, kodwa uthi uyabona ndinawe. Uzohamba nathi, uhamba nathi, uyasigcina kwaye uyasikhokhela kuzo zonke izinto esizenzayo, kwiimbandezelo esigqitha kuzo, kodwa wethu uThixo akashiyi. Uyatsho ezini lakhe athi andikukushiya, andikukuyekela, ngoba ndasoloko ndinawo. Owethu umgcini kaSirayeli unjalo. Owethu kuthi noba izinto sezisithutyathutyا, kodwa ahlale eminjalo. Bantu abatsha, andizisanga ntoni na, kodwa ndizise lo Thixo. Mthabatheleni kuye nimenzo wenu. Mthabatheleni kuye nimenzo wenu. Uthi noba uya kweliphi icala, kodwa umenzo wakho. Uyatsho nomhlaba athi nawe ungamthatha umenzo wakho, akubiyeli. Ngawo lo mzuzu ndithi masibizeni yena, ndithi masithandazeni kuye. Sibayeke oThixo basemhlabeni, sithandaze yena, sijonge yena, ngoba uthi uyabona ndinawe, ndakugcina kwaye andikushiyi. Ngawo lo mzuzu sesijonge enkomfeni, masiyaleze uThixo kwaye unako, kwaye unako ukwenza konke yena eminjalo eyedwa. Ndifuna ukuthi bantu abatsha masikholose ngaye. Ndifuna ukuthi bantu abatsha masithandazele ezi-nominations zethu. uThixo makasebenze yena, makuqale yena, abe nguThixo ngoku nangona phakathi. Amen. Ubakho